Автор композиции Ренат Гайзин. Мәжбүрдің астығы және Алматы қаласының ұйымдастыру оркестрі дирижер Александр Беляков. Қош келдіңіз. Thank you.
за знак Ибрахимова. Қазарым күн нұрына ашқан далан, күй төксе сарыға мен астанадан, жүрекке нұр құяды, тербетеді, ананың әлдейімен басталғаны.
Thank you.
Спасибо большое за теплый прием. Я очень благодарен вам за то, что, несмотря на начавшийся пустой период, вы нашли время и желание прийти, поскольку эта группа действительно уникальна.